Assalamu alaikum. Aijja 4 tarík Jun 2025, bucbaror hóborot ónora beggúlunore estekbal gorá zar. Foóila cúrut sai aijjar hóboror surki ókkol. Mongdur uttore Mog bagi ARSA larái óiye de zana giyé. Bormar mazé militari sorkare larái bondó rakíbo hoóiyoré yó Mandalay mazé plane loi hámla goijjé de zana giyé. Arkanor mazé Mog bagiye thes bicí lodde hétolla maincé malamal ókkol ek zagattún ek zagat loizaite hoctho ódde zana giyé. Arkanot ocúd fotro thík moto nofonor karone manúic ókkol biyaram loi hoctho fadde zana giyé. Mongdur elakar mazé Mog bagiye abaró karfi zari goijjé de zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo de óile cenellóre subscribe goríyoré hóbor uore share goríbolla beggúlunore aros gorá zar. Ebar hóboror kulasa. Giyói de 2 tarík Jun 2025-ot Mongdur uttore Mog bagiye kobza gorí raikké de elakar bútore ARSA-ye zaiyóre toitta assóro loiyé de gáñthir mazé Mog bagiye neimre cíñleng goittó zaiyóre ARSA loiyóre larái óiye de zana giyé. Militari sorkare larái bondó rakíbo hoónor foreyó Mandalayr Sinku Mru mazé kiyangot plane loi hámla goríyoré becá-becí hóti óiye de zana giyé. Zeçé becá-becí manúic moriyóre aró dozon dozon manúic ókkol gáil óiye de zana giyé. Arkanor mazé Mog bagiye teks bicí lodde hétolla malamal ókkol ek zagattún arek zagat loizaite ar manúiczon zaite becá-becí hoctho ódde zana giyé. Hás gorí zará sifare goré hítarattú sifare goríbolla becá-becí kákkek gorédde zanaiyé. Mog bagi militari laráir fore Arkanor mazé fottí din zorurot laade ocúd ókkol nofonor karone manúic ókkol becá-becí mara zadde zana giyé. Hás gorí ehón zoror cómoi meleriya biyaram loi becá-becí manúic ókkol hoctho fadde zanaiyé. Mongdur elakar mazé abaró Mog bagiye karfi salu goijjé de zanaiyé. Háñzinna raitor 10ta baze óite biínna 7ta foijjonto Mog bagiye manúiczon noneelibólla karfi diyé de zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla nuiya nuiya hóbor ókkol faibolla cenellóre subscribe goríyoré hóbor uore share goríbolla beggúlunore aros gorá zar. Assalamu alaikum.